Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger Rubrik Retro schwätze mer haut iwwert en Artikel vu mir, deen ech den 28 Januar 2022 am Lëtzebuerger Land publizéiert hunn. Villmools Merci, datt der mer dat erlaabt hutt. Den Artikel heescht Eng Online-Grammaire fir d'Lëtzebuergescht an do sinn och elo ganz vill Linken op verschidde Säiten an ech weisen Iech déi Säiten dann och. Wann een um Internet no grammateschen Informatiounen iwwer déi grouss international Sprooche sicht, da fënnt een eng Hellewull vu ganz interessanten Internetsäiten, zum Beispill lingolia dot com, grammatikdeutsch Punkt de, cordial Punkt fr slash grammaire. A wéi ass et da mam Lëtzebuergeschen? Am Internet zirkuléiere schonns eng ganz Rei PDF-Dokumenter mat klenge Grammairen, mee och am lëtzebuergesche Wikipedia fir d'Morphologie, op Luxogramm fir d'Verben oder op zls.lu fir d'Schreifweis fënnt ee scho vill spannend Saachen. Do dernieft ginn et och Radiosémissiounen, 100,7.lu, Quizer, rtl.lu, a Videolektiounen, youtube.com, déi sech mat der Grammaire vun eiser Sprooch ausernee setzen. Souguer wëssenschaftlech Aarbechten iwwer d'Lëtzebuergescht ginn et schonns gratis am Internet, zum Beispill Intonation des Luxemburgischen, System und Sprachkontext, Manzoni 2021, Aspekte der luxemburgischen Syntax, Döhmer 2019. An der Rubrik Archiv op land.lu fënnt een d'Artikele vum Här Schanen, an deenen hie mat ganz vill Akribie eiser Sprooch op den Zant fillt. Op der Säit Infolux gëtt et en Infodesk, op deem Froen iwwer eis Sprooch diskutéiert ginn an op der Säit aktioun-lëtzebuergesch.lu fënnt een all d'Nummeren aus de Joeren 72 bis 93 vun der Zäitschrëft Eis Sprooch am PDF-Format. Ech kann d'Internetsäiten an d'Online-Dokumenter iwwert eis Sprooch aus Plazgrënn net all an dësem Artikel opzielen. An entschëllege mech dofir och bei deenen, déi elo enttäuscht sinn, datt ech hir Aarbechten hei net uginn. Ech erlabe mer dofir op d'Internetsäit lexilogos.com ze verweisen, hei fënnt een eng impressionant Sammlung vu Siten, déi sech mat eiser Sprooch ofginn. Zënter eisem Artikel am Land vum 19 Dezember 2002, Internet, Gefahr oder Chance für das Luxemburgische? huet sech also immens vill fir eis Sprooch gedinn, an dat ass och gutt esou. Mir hunn zwar leider nach ëmmer keng Sproochsynthees, keng Sproocherkennung an och kee Grammarchecker an och keng Sproochassistenten, mee et däerf een net vergiessen, datt esou Logicielle vill Grondfuerschung viraussetzen. Ah jo. Wat ech och e bësse schued fannen, dat ass, datt mer déi vill grammatesch Informatiounen iwwert eis Sprooch néierens op enger eenzeger Internetsäit erëmfannen. Dofir hunn ech am Juni 2020 ugefaang, d'Tabellen aus mengem Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch online ze setzen a se mateneen ze verbannen. D'Resultat fënnt een op grammaire.lu, mee och dës Säit ass nach laang keng komplett Online-Grammaire fir d'Lëtzebuergescht. Dobäi leien d'Virdeeler vun enger kompletter Online-Grammaire fir d'Lëtzebuergescht ganz kloer op der Hand. Grad an Online-Course via Zoom oder Teams ass dat immens praktesch, well de Lëtzebuergeschproff esou sengen Apprenanten just nach de Link op bestëmmt Online-Säite brauch ze mailen. Ah jo. Op Säite wéi deutsch-perfekt.com. sinn och nach autokorrektiv Übungen, mat deenen ee seng nei Grammatikskenntnisser direkt teste kann. Sou Online-Übunge loosse sech zum Beispill mat Säite wéi eslcollective.com oder learningapps.org entwéckelen, an zwar net nëmmen Exercicer mat Lückentexter, mee och mat Video oder Audiotrainer, jo souguer mat Sproochsynthees, feelt just nach d'Sproocherkennung. An elo schwätze mer nach net mol vun enger Hypertextgrammatik, an där bestëmmt Wierder verlinkt sinn. Genee wéi am Wikipedia brauch een a sou enger Webgrammatik just op e bestëmmt Wuert ze klicken an da kënnt een op eng aner Säit mat Erklärungen zu deem Wuert. Lo stellt sech natierlech d'Fro, ob an enger Online-Grammaire fir d'Lëtzebuergescht och mat Iwwersetzunge geschafft soll ginn, Stéchwuert Lëtzebuergesch als Friemsprooch, oder wier se éischter fir Mammesproochler geduecht? A mengen Ae misst sou eng Online-Grammaire fir d'Lëtzebuergescht en evolutive Projet sinn, dee bestänneg ausgebaut géif ginn a sief et nëmme fir reegelméisseg un déi allerneisten orthographesch Ännerungen ugepasst ze ginn oder Fuerschungsresultater, gell? Duerno kéint se dann och an aner Sproochen iwwersat ginn, wat natierlech bei enger Internetsäit vill méi einfach geet wéi bei engem Buch a virun allem ouni grouss Onkäschte fir d'Nodrécken. Mir sinn iwwregens bei menge Recherchen zu dengem zu dësem Artikel och Onkloerheeten um Niveau vum metalinguistesche Fachjargon opgefall, seet een elo Méizuel oder Pluriel, Imparfait oder Präteritum, Akkusativ oder Akkusativ, oder gëlle vläit béid Ausdréck? Den Internet bitt engem op alle Fall vill méi Méiglechkeeten a Fräiheete wéi de Medium Pabeier. Anersäits leeft ee sou d'Gefor, sech ze vill am Detail ze verléieren a bei all Reegel ëmmer nach méi Beispiller an Ausnamen dobäi ze setzen. Dofir wier den Austausch um Terrain mat Lëtzebuergeschproffen an Apprenanten ëmsou méi wichteg, fir eeben hiren Uspréch un eng nei, modern Online-Grammaire och gerecht ze ginn. Als Ausgangspunkt kéint een zum Beispill mat der Grammaire luxembourgeoise vum Här Schanen a Madame Zimmer schaffen, déi 2012 bei den Éditions Schortgen erauskomm. D'Rad bräicht also net nei erfonnt ze ginn, mee just un en neie Medium ugepasst an ausgebaut ze ginn. Ofschléisse wéilt ech mat de Wierder aus eisem Land-Artikel vun 2002, Et bleift vill ze dinn, pake mer et un! Voilà, dat war mäin Artikel. So all 20 Joer en Artikelchen. Jo, nom Spellchecker dann eng Online-Grammaire. Maja, kucke mer eis dat elo mol un. Also déi eenzel Säiten, déi ech do opgezielt hunn. Also hei ass natierlech de lëtzebuergesche Wikipedia, deen ech immens fannen. An do hutt der och iwwert eis Sprooch schonn eng ganz Rei Informatiounen. Zum Beispill hei gesitt der Morphologie, Nominalmorphologie, Adjektivalmorphologie, Verbmorphologie, Syntax, Neologismen, tiens, tiens, tiens. Naja, Neologismen sinn nei Wuertbildungen, ah. An do ass esouguer eng Rubrik iwwer Neologismen am Lëtzebuergeschen, ginn ech dat nach emol kucken. Nei Wierder am Lëtzebuergeschen? Ech gi geckeg! Literatur, Lulling Jérôme, Nee! Meng Thees gëtt do zitéiert. Oh. Super! Also dat muss ech mer dann emol eng Kéier alles méi am Detail ukucken. Ech hat elo. Ja, die, dat ass jo och de Virdeel ähm, bei Wikipedia, dat gëtt ëmmer regelméisseg dann ausgebaut an äh, ech war scho laang net méi elo op där doter Säit mat der Nominalmorphologie, dat hat ech mer eng Kéier ugekuckt. Bon, also dat ass de lëtzebuergesche Wikipedia. Wat hu mer dann nach? Ah jo, den ZLS mat hirer impressionanter Säit iwwer d'Lëtzebuerger Schreifweis. Gesitt der, do hutt der dat dann alles schéi propper, kënnt der dat dann alles opklappen, zouklappen an dann schéi gemitterlech déi eenzel Detailer vun eiser Schreifweis kontrolléieren. Wat hu mer hei? Ah, jo, dat ass de Luxogramm. Ech weess elo net méi genee, wéini deen entstan ass. Dat muss no 2006 gewiescht sinn, kann dat sinn? An ech hat gemengt, dat géing elo do esou weidergoen, mee souwäit ech weess, ass sech awer hei elo just mat de Verbe beschäftegt ginn. Also, oder ass do iergendswéi nach eppes aneschters dobäi komm? Verbe, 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 Verben. Jo. Op alle Fall eng flott Aarbecht. Firwat déi elo ni komplett ausgebaut gouf, weess ech net. An dann, wat hu mer hei? Jo, Fuerschungsportal iwwer d'Lëtzebuergescht, Institut fir d'lëtzebuergesch Sprooch a Literaturwëssenschaft. Jo, do hutt der dann den Infodesk, Grammatik, Familljennamen, Phonetik, Transkription, Phraseologismen. Also do sinn och scho ganz vill Informatiounen, déi een iwwer eis Sprooch fënnt. An dann, jo, ah, dat hunn ech op exercice.lu hunn ech eng Rubrik gemaach mat Material op Däitsch an do sinn déi Linken op déi Thesen, déi ech zitéiert hat am Artikel Intonation des luxemburgischen System und Sprachkontext, Aspekte der luxemburgischen Syntax an hei Das luxemburgischsprachige Oeuvre von Michel Rodange. Wann Dir elo nach eng aner Thees kennt, déi online ass, schéckt mer se roueg, ech setzen se gären dobäi, keen Thema. Meng Thees ass net online, mee der fannt awer d'Referenz op these.fr, do, La créativité lexicale dans la langue luxembourgeoise. Oh mei, 2002, ma 20 Joer, ah tiens. Maja, da kinnt ee jo och mol eppes doriwwer eng Kéier ophuelen. Ech muss mer do eppes afale loossen. Wat hu mer dann? Jo, dat ass de Spilleck op rtl.lu an do fannt der dann d'Sproochespill, wou regelméisseg eemol, also wéi ass dat, eemol d'Woch, jo, Froen iwwer eis Sprooch gestallt ginn. Ech hunn der do sou all Kéiers 10 gesammelt. Awer elo schonn 178, also eng risen Datebank och elo scho mat Froen. Wat fir e Wuert ass männlech, wat fir e Wuert ass sächlech? Wéi ass de Pluriel vun deem Wuert? Wat bedeit dat Spréchwuert? An lauter esou Geschichten. An dann natierlech d'Online-Kräizwuerträtselen, déi ginn et och elo schonn eng ganz Rei vu Joren. Wat hu mer elo? Juli 2022. Ech mengen, dat ass 2016 ugaangen. Ech mol kucken. Ja, ech maan och do Reklamm fir Grammaire.lu an ja 2016. Oh, eng kleng flotte Gadget. Dann äh, um der Internetsäit 100,7, jo do sinn déi äh, Emissioune wou äh, d'Madame Döhmer äh, Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch analyséiert. Hei ass et een, en, där, dach, doduerch, darduerch, oh mei. Net esou einfach. A wat hunn ech Iech hei? Jo, also dat ass natierlech vum Här Schanen, Land.lu an der Rubrik Archiv. Do hutt Der dann all seng Artikelen, iwwer 100 Stéck. Wahnsinn. Boah, brauch brauch awer schonn eng kleng Initiatioun an an d'Linguistik, well de Fachjargon ass net ëmmer evident, mee voller Pärelen, lauter Pärelen. Risegrousse Respekt virum Här Schane senger Aarbecht. An dann, wat hunn ech Iech hei erausgeholl? Jo, dat sinn déi Youtuber, déi och elo d'Sprooch iwwer Youtube dann vermëttelen. An do geet et och heiansdo iwwer Grammaire. Do ass souguer ee Kanal, deen heescht Lëtzebuergesch Grammaire. Bon, dann hutt Der mat Iwwersetzungen op Englesch, Arabesch, Franséisch. Also där fannt dat op exercice.lu. An dann, wat hunn ech Iech hei erausgesicht? Jo, dat ass dann d'Aktioun Lëtzebuergesch an déi huet dann och ganz vill Publikatiounen op hirer Säit stoen. Bon, do sinn hir Bicher fir ze kafen, mee do sinn dann awer och déi PDFen. Wou geet dat da lass? Do, ah, déi si gratis, fantastesch, vun 72 bis 93. Ass immens spannend nozeliesen, wéi sech do d'Sprooch entwéckelt huet a wat alles vun Initiativen deemools scho gestart goufen. Mee déi hate leider keen Internet. An dann, jo, si hunn och eng Rubrik Links an do hutt der erëm Tonnen, Tonne Material iwwert eis Sprooch. An do ass och déi Petite grammaire luxembourgeoise, pdf. Jo, déi hunn ech Iech hei, weisen ech Iech déi eng Kéier, vum Francis-André Cartigny, 1996, deen huet do eng flott Sammlung opgestallt. Lount sech op alle Fall och eng Kéier dat ze analyséieren. Dann, jo, déi Säit Lexicologos, wann der do no Luxembourgeois sicht, dann kritt der Tonnen, Tonnen, Tonnen Internetsäiten. Ech, also déi Säit, dat ass esou vill, kann ech hei elo net alles erklären. Une étude acoustique et comparative sur les voyelles du luxembourgeois. Ah jo, d'Madame Tina Thill vun 2017. Ech ka mech erënneren, si war eng Kéier bei mech komm oder e puermol fir Probanten ze sichen an d'Coursen. Bei der Gemeng Lëtzebuerg, jo, jo, jo. Enfin, ganz vill Artikelen. Kuckt Iech dat roueg eng Kéier un. Jo, dann hu mer hei, den dat ass dann ISL Collective, dee gëtt et och a verschidde Sproochen an dat ass just fir ze weisen, do fënnt een dann Aarbechtsblieder, mee et fënnt een och Videolektiounen. Wou ass dann eng Videolektioun? Do. Voilà, Videolektion des Tages. Och interaktiv Videoen, also do ass Tonnen, Tonne vill Material. An dann, äh, ech, do misst elo, ech misst dat eng Kéier nokucken, ob do och elo äh, fir Lëtzebuergesch schonn äh, vill drop ass. Ech hunn e puer Saachen drop gesat, awer bon, fënnt een natierlech vill méi fir aner Sproochen. Awer d'Plattform ass trotzdem interessant. An dann äh, de Quizlet, do fënnt een och ganz vill äh, Übunge fir lëtzebuergesch Vokabelen ze léieren haaptsächlech. Einfach op Quizlet goen. Ech hat déi Säit elo vergiess unzeginn a mengem Artikel. Wéi gesot, sinn der esou vill, muss ech Choix maachen. Jo, ech hunn net mol exercice.lu uginn a mengem Artikel. Do sinn och elo scho, wat ass dat hei, 240, jo, bestëmmt ëm déi, wat ass dat do, 500, 600, jo, an dann nach all déi aner. Oh, gutt a gären, mat den Iwwersetzungen och, do Stëmmt awer schon eng, eng, eng 700 Übungen, déi elo online sinn. Mee déi sinn net all nëmme just vu mär. Also ganz grousse Merci zum Beispill un d'Myriam, dat huet mer ganz vill Material geschéckt. Jo, déi aner awer och, gell. Deutsch-perfekt.com, dat ass e Beispill, wéi dat fir déi däitsch Sprooch dann gehandhaabt gëtt, wéi se do probéieren dat iwwer Internet ze vermëttelen oder dann Deutsch lesen, Deutsch hören, Deutsch üben, Deutschland verstehen, Deutsch hören, klickt ech mol elo drop, wat geschitt dann? Im aktuellen Audiotrainer, da kënnt der lauschteren an da sinn dann do Froen dozou. Also ganz flott gemaach, muss ech scho soen. Mee ech mengen, et ass och mat Abonnement, iergendwéi esou eppes. Ah, do gëtt och eng Zeitung dofir. An dann hei, ja, ah, dat ass äh, déi Hypertext-Grammaire, vun där ech geschwat hunn. Dat do ass elo eng fir d'Franséischt. An do gesitt der dann, wann ech elo hei ähm, op iergenden äh, Link klicken, soll ech huelen, Adjektiv Numéro, dann hutt der hei erëm Wierder, déi sinn ënnerstrach an déi si verlinkt. Wann der elo, wat ass da elo en Déterminant, da klickt der erëm do drobber an dann hutt der do d'Erklärung an dann hutt der. Ëmmer déi Wierder, déi ënnerstrach sinn, déi sinn da matenaner verlinkt. Also esou nom Prinzip vum Wikipedia. Dat wier eng Méiglechkeet fir d'Lëtzebuergescht, he? Firwat net? An hei ass dann mäi Favorite am Moment, dat ass lingolia.com, so mega impressionant. Do kënnt der dann déi Sproochen eraussichen, déi der wëllt léieren. Bon, Lëtzebuergesch ass leider net dobäi, mee och nach ganz vill aner Sproochen net. Loosse mer elo mol German huelen, sou. An dann hutt der hei op Englesch déi verschidde Rubriken, d'Vokabelen. An hei eben méi d'Grammaire. A wann der elo sot, jo mee ech kann awer keen Englesch, da klickt der hei op Franséisch an dann hutt der alles op Franséisch. Mega! Déterminant et pronom, zack, an dann kleng Introduktioun, déi verschidde Méiglechkeeten. Mol les pronoms interrogatifs, dat feelt nach op menger Säit. Do hutt der se dann an dann hutt der och direkt Exercicer, Erklärungen, Tabellen, Exercices en ligne pour apprendre. Jo an dann j'aimerais t'exercer davantage an da muss een en Abonnement bezuelen. Ja, an dann huet een dann, ja, okay, so verstehe, ja. Boah, dat äh, fir d'Lëtzebuerg kanns vergiessen, ne? Da sinn d'Marge ass einfach ze kleng, mengen ech. Mee vum Opbau hier fand ech dat do schon immens gutt gemaach. Wann Dir aner Säite kennt, äh, Online-Grammären, mailt mer se. Ähm, ech kucke mer se gären un, ne? Jo, an dann, ja, dat ass déi Grammaire vum Här Schanen an der Madame Zimmer, vun där ech am Artikel schwätzen. Déi ass elo leider net méi am Commerce ze kréien. An déi Grammaire kéint ee jo dann als Virlag huele fir eng Online-Grammaire ze entwéckelen. Dat ass just eng Propositioun. Ech, wat soll ech soen, also dat ass esou en déckt Buch, ech weess och net, ob ech do däerf dat alles eraushuelen. Dat wär, mengen ech, awer e ganz flotte Projet de recherche, fir déi interaktiv ze maachen. Ma elo am Moment, wat ech ebe elo gemaach hunn, dat ass da grammaire.lu, dat gesäit dann esou aus. Sou. An do schaffen ech elo zënter 2020 drun an dat ass dann haaptsächlech äh, opgebaut op mäi Buch Verbentabellen, well do ass e klenge Grammaires-Deel dran. Mee an Tëschenzäit hunn ech dat äh, ausgebaut, do sinn äh, ganz nei Kategorien och dobäi komm. An da kann ech eben hei elo zum Beispill op Syntax goen an dann ass nach alles e bësse vermëscht. Theorie an dann eben Exercicer. An da kann ech erëm eropgoen esou. An ech hunn och mat Leit, anere Leit driwwer geschwat. Ech hunn dee Projet och virgestallt. Ech krut gesot, ah waart mol, mär schaffen do drun, dat kënnt iergendswann eng Kéier. An jo, du koum de Confinement 2020 an grad a Breakout Rooms am Zoom an esou weider ass dat immens lästeg, wann ee muss soen, kuck an deem do Buch oder kuck an deem do Buch oder hei an deem do PDF. An esou ass d'Iddi entstane fir eben dat ze sammelen an online ze setzen. Oh, ech, dat ass ganz bescheidene Versuch, ech weess. Äh, ech war och selwer zum Beispill iwwerrascht, dass den Numm Grammaire.lu nach ze kréie war, dass, dass ech, dass do net scho virdrun een dorunner geduet huet, ähm, dass ech selwer net dorunner geduet hunn, obwuel dat ass net ganz wouer. Ech hat scho Saachen online gesat, mä dat war op Webplaza. Webplaza war dunn zou. An du koum eng aner Plattform, wou ech och Saachen drop gesat hunn, mee déi waren och op eemol zou an du hat ech e bësse genuch mat deem ganze Geinternets. An hei maan ech jo alles mat Learning Apps. Jo, dat ass och e Risk, wann Learning Apps zoumécht, dann ass erëm alles fort. Mee am Moment ass et wierklech immens praktesch, egal ob am Présentiel oder am Distanciel, fir einfach direkt Informatioune weiderzeginn, Tabelle weiderzeginn an Exercicer dozou. Well ech wollt elo keng Grammaire entwéckelen, déi net interaktiv ass, also wou just Text wier, mee ech wollt och mat Exercicer verbannen. Dat war d'Grondiddi an och mat Video eben, mat Youtube an dann eben och wann et geet mat Audiodateien, mat Soundcloud. An weisen Iech elo zum Beispill hei Syntax, do sinn ech elo méi wäit gaang wéi mäi Buch an do schaffen ech dann mat Wikipedia a Lingolia fir dat esou ze strukturéiere fir d'Lëtzebuergescht an dann eben Beispiller dobäi ze setzen. Ech hunn elo hei déi franséisch Iwwersetzung direkt ënnendrënner gesat. Kéint een natierlech och nach déi englesch dobäi setzen. Jo. An dann hei ass ebe wéi gesot den Exercice. Hien huet näischt geléiert an awer huet hien den Test gepackt. Do ass klengen Trick, ABS, Muer kafen ech en Auto an ech kafen och en Haus, do ass keng Inversioun. Hie geet schaffen bis hien d'Pensioun kritt, kënnt Verb op zum Schluss. Du schaffs elo, soss kriss du keng Pai, dat ass dann erëm eng Inversioun. An hei ginn ech dann och meng Quellen un, dat ass dann haaptsächlech de Wikipedia, Lingolia, An wann ech eppes dozou fanne vum Här Schanen, wéi elo am Lëtzebuerger Land, du weess dat net, well du waars net do oder well s du net do waars. An do gesäit een eben, datt ech immens gären do seng Artikele liesen, well ech ëmmer nach Zousazinformatioune kréien an och Bestätegunge vu Saache wou ech gemengt hunn, selwer ze entdecken, mee dann war awer scho virun mär een aneren do an dat freet een. An ech hunn absolut kee Problem fir dat dann och unzeginn. Firwat soll ech also enfin. En aneren Artikel och Schanen, Virfeld an Nofeld. Oder hei en Extrait aus dem däitsche Wikipedia, bon deen ass natierlech dann op Däitsch. Dat ass elo mega komplexen. Fall. Jo, vläicht nach e Wuert iwwer Learning Apps. Ween ass dat? Jo, hei fannt der déi, déi Leit, an déi sinn op Don'en ugewisen. Do ass de Grupp, dee sech elo këmmert ëm déi Säit. Ech mengen, dat ass 2007, 8, 9, esou dorëmmer ass et lassgaangen. An ech hu se eréischt elo 2019 entdeckt. An et ass e Veräin, deen dat Ganzt verwalt, deen ass hei. Sou. Oh Mamm. Ah Mamm, oh Mamm, dat ass jo schrecklech. Also do sinn elo schonn iwwer 1,7 Milliarden Exercicer gekuckt ginn. Am Ganze ginn et 19,290.000, also 19 Milliounen an 290.000 Exercicer. 5 Milliounen, 5,3 Millioune User Accounts an 520 nei Accounts per day an 4.700 Exercicer pro Dag. Dat ass elo selbstverständlech net nëmme fir d'Lëtzebuergescht. Kënnt Iech jo denken. Also do sinn esou vill Disziplinnen. An äh, ja. Ech si begeeschtert. Ech hoffen, dass se net zoumaachen. Mee soulaang äh, wéi et geet, schaffen ech immens gär domadder. All Respekt. All Respekt, wierklech. An och nach alles de Leit gratis zur Verfügung ze stellen. Bon, dann hu mer hei, jo, dat ass dann de Schluss och vum Video a vum Artikel. Do hat ech jo nach eng Kéier dann op deen Artikel aus dem Joer 2002 higewise vum 19. Dezember, Gefahr oder Chance für das Luxemburgische. An ech mengen, deen, do war den Här Musel och mat dru bedeelegt. Mir haten deen am Kader vum Projet Cortina, de Spellchecker, geschriwwen. Eben och fir d'Leit ze iwwerzeegen, datt et soll weidergoen. An deemools hat ech och schonn vill, jo, Linken uginn an do steet Lulling Jérôme a Pierre Musel, jo. Ah, Zimmer Jacques, jo, deem säi Buch 6000 Wierder op Lëtzebuergesch, dat huet mer och immens vill gehollef. An do, ha, Lulling Schanen 2001, deemools schonn eisen Text coordonné, jo, dee sollt an de Memorial kommen. Jo, et ass awer ni eppes geschitt, obwuel mer et versprach krute schrëftlech. Wat soll ech soen? An jo, dofir hunn ech dann eben selwer elo nach eng Kéier Grammaire.lu gestart. Ass dat elo déi éischt lëtzebuergesch Online-Grammaire? Ech mengen net, do fënnt ee schonn vill. Mee ech sinn och ganz sécher, datt do elo geschwënn eppes Ordentleches wäert kommen, vill méi, wéi nennt een dat, sophistiquéiert an och wëssenschaftlech natierlech. Mee bis dohinner schaffen ech elo mol mat menger an ech géing soen, dat ass och méi d'Zilgrupp ass dann och éischter Lëtzebuergesch als Friemsprooch. Selbstverständlech kënnen d'Lëtzebuerger awer och gären eppes do kucke goen an wann hinnen eppes gefält oder si léieren eppes dobäi oder si brauchen dat fir eng wëssenschaftlech Dissertatioun oder wat och ëmmer, wéi ech géing ech mech jo freeën, wann ech mol eng Kéier géing zitéiert ginn. Mä bon, ech hunn dat och opginn, dat ass hei zu Lëtzebuerg einfach net esou Usus. Awer ech muss soen, also ech si scho ganz frou, datt et elo awer schonn zimlech flott weidergaangen ass. Mee déi meescht Zäit, déi verbréngen ech natierlech mat Exercice.lu. Voilà, ech mengen dat war et da fir haut. Wéi vill? Oh jo, bësse méi laang wéi gewéint, wéi gewinnt. Also nach eng Kéier grousse Merci un d'Lëtzebuerger Land, datt se deen Artikel Eng Online-Grammaire fir d'Lëtzebuergescht publizéiert hunn. An da muss ee kucke wéi et weidergeet. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.